Langhin arong sopiang bong along EM bilimohan kaklari amepi ke kaipon. Monus parik akulada long apor kilik mate expired ahor mu ke jor alam ki ke klang. Ingdeng ke thom be akisam armu lakha amai ke paman pon. Kardom nilimen kita hidirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan mela bi ponji date lake 21 May to 24 an bi ponji lasi nang litum kadoka besame nang humri ikta pen ke lang litum address ke HP petrol pump las opposite lo lasi nang litum kadoka besame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote details tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela pulson si kaprek interest rate hai same komji. Karbi Anglong live ada babirta long pen elisami mirina hansipi pini bertang ton pen arjupanikta. Non hedjong kachepek pon Langhin Municipal Board ki charipon thuji aphanpura adhoc committee ke seng pon along chairman lapen members kangwai chokchi pura Langhin aradatum thurpak kachesong padoponsi EM bilimohan khaklari amepi ke kaipon. Kidamtang aruni phai phorni Langhin arong sopi angbong along Langhin aradatum chingrumsi Karbi Anglong Autonomous Council EM bilimohan khaklari amepi ke kaipon. Alang li mepi ke kai nangkok alam the ke than pon laki non hedjong ke pangdak town committee ke charipon ji aphanpura adhoc committee ke seng pon along Langhin Municipal Board ke chari thuji aphan chairman apu pen danglok bangtrok si atuma aphan members apu kangwai chokchila pen aron dam te pusi than pon atherat pen thangnat kachingwai abi EM bilimohan khaklari aning ke hangateng Hitler Kichari asonsi alangli inutvet aning ke hang pensi ingwai pondu. Lasi bangso Langhin Municipal Kichari pon thuji aphat adhoc committee ke seng ge chokche potsi larthunangji kalite abana committee pachido thu hoji pura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongthang MLA Dorsing Rongthang lapen MP Amar Singh Tisophan tuning report. Lapen EM bilimohan khaklari aphan arpu pen pasunangji puta ke hang padopon. Lapen alang litum ke than pon thu lake non hedjong arpu ke pek pon Langhin Municipal Board Chairman Athelian Muchahari alang like Langhin Malikpur Lem Salongta Secretary arpu claim bom lang lapen Langhin VDC alongta arpu dolang lasi inut beta bang thu aphan arpu pek thuare ke Langhin arat jedondun hekhe busik sodak pe pachini pon Jong si alang litum akimanga ting pachun ponte pulote sodak pen kachesong padopon thuji aphan ningje ponthu he karone ami Langhin bakirai je ete onurod koisu jikini eta member ase he member kokolo bongai prai tate notun member eta ami purnar member pe ami bisarisu chairman গঠন কৰিছে আমাৰ বিলি মোহন ডাঙৰীয়া দেবে তেওঁ যদি এথেলিয়ান বাগলাৰী তেতে মানে কি আছে আপোনাৰ মানিপুৰ লেমছত তেকেতে এজন সেক্ৰেটাৰী হিচাপে আছে আৰু এথেলিয়ান বাগলাৰী যেটি চেয়াৰম্যান আপনি তেতে বনাইছে হিটো অলৰেডি মানে মানিপুৰ লেমছৰ সেক্ৰেটাৰী হয় তেতে আৰু বিডিসি ৰ সেক্ৰেটাৰী হয় হে আৰু ইতিয়া হ'বলৈ গৈ আছে টাউন মিউনিচিপালৰ চেয়াৰম্যান হেটো কোনে এটা মানুহ যদি এটা পদটো সামালিবলৈ ইমান কষ্ট লাগে ৰাইজৰ কাৰণে ইমান কাম কৰিব লাগে তেতে কেনেকৈ নিজৰ মাথাৰ কিনিবা জাপি লৈছে Langhin pen sarpang ring ti lapen dong mukak pen semsing ing ti Karbi Anglong live. Lakhaing ko rapho nilip constituency ke parlo chokhihala ahawar mission atowar krong thomalong ke do monus parik akulat ki chohormu ke joralong apor kilit tang mate expiry date ke partang Kijor alam ki klang hamajok Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee lapen Students and Youth Council tiek pen SYC asong Bokajan aruatum ki ot pasodaksi ki chokche bang pho phan sodak pen lo pachetok pon nangkok lo Lason si non malom hithikula long ili ke choki jun
ahormu kachonam ponahut ili kilitang ma kalima lang pami anle ilitum ajara sonta chunangji sita non malom ke ongdung atung ke ningke hang ki chokijun ason nam det pen date expire tang kalang ma kalima lang le pin pen chuphit si aphai ke ong sita mo ilitum mentuni ke ilitum kisung chitong nang kok tathe lasi jesamet pet ki chokijun ason kachuna mahut lang pami apisi ke chosi akemi ke chok che bang chikubir ponsi ke bang jilangar ni anta lapuson thot ke chok che kapaklem hai hede jia phan lam raelo pachetok ponlo lam raelong lapuson si tok ponlo ke bang jilangar ni jong si lapuson thot alam ki klang thu ham lepute monus parike akai siamat si kulat ke bipon long delo lapen amithang amata la solam ke dengpon pamilu pusi ninga klongpen kroi pon lopu alam chak chipi ponlo loka che tok apu thak klardak pen ke pachini ji aphanpura kachetong arat anta chokihola police station an palidam si monus parik ke chokche abang adai pacho hang ponlo lapen ke bang jilangar ni jong sila puson thodalam ki klanglote akai si kulat bipon long lelo lapen ke dotang ahormu anta lapu amatsi pathu pa oi et nang pu ansi ke than pasodaklo kichok che muni da phan kang sai pamiji lapen mu mota pachuma tha hai hede ji aphan kang sai ahut pherang kya bitung atum palidun si klardak abirta ribdun long dak nili palong ilon edona dukana long pini la biskut apor ke dam tang biskut long lok puang bong penili tumta nang chelangon lo hokpet lo la silon ke bang jilangar ni bang ke lai hai hormu ke dam tang son thak thak ke Georgie po bang ke nili tumpe masi pini nili tum Karbi Anglong Women Justice nili baro pensil hai ka do ka via puthak long ta nili tum tarib dun long lo langon long lo la pen pachet tok lo non pen bang ke bang jilangar ni bang ke lai hai ki chok che hormu matang te apor ke dam tang hormu ke Georgie lang po bang ke nili tum pen masi dabi thib lo pen paklem long lo jong si long thulok le pudang te nili bim thang pen si kai ke setame kat kiri katar lip asaita deng pon po Aciklo ni pai ingkora nerke bani dak nilip konsistensi along edona dokan along bang isi expiry ke partang laso harmulong lok lok si laso harmu ke long pen pini ladak nilip along mate bukayan along ke do organization ajirpo jirpi tumpen perangke ajirpo jirpi tumpen litum humri damsi alang litum pan ke bang jilang apor bang ke lason apor ke damtang mate expiry ke partang harmu bang ke bang penjilang apor bang pajor long lelo lapen jong si jordet lang pulutang te ke bang jilang apor bang ke dak nilip along bang ke alang litum pan kulat bang kulong lelo pusi pini amai pen nilitum cedon sar pen alang litum pan lupa citok lo মোৰ দোকানত বিস্কুট এক পেকেট অলপ এক্সপায়াৰ পোৱা হৈছিলে দিয়া হ'ল ভৱিষ্যতে আৰু মোৰ এনেকুৱা নহ'ব আর যদি এনেকা হয় মই দোকান বন্ধ করে দিই চকিওলা পেন সঞ্জিত ক্রোলা পেন কয়লামাটি পেন স্যামসন ইংটি কার্বি আংলং লাইভ লাখাইং করাইছি বর্জন কনস্টিটুয়েন্সি আংকাং লোয়ার দিলাই আহাওয়ার রঙাসার জয়সিং রংপি আবহালং ইংডেংকে থম বে আকিসাম আরমু লাখা মাই পামানপন ada porphai troxy pen kisam isi rong asar ke thekiding la pen rada mekar chetong ponsi porphai troxy ra chitim apor pen tirim teram chikimo pon ke japon rong asar joysing rongpi porphai nerke pen wumud wokan chelang ponlo bangso mai pialong ada porphai khri si pen pangcheng ponsi beya kisam lower dilai wo phong asar hundor be pen mai chari ponlo man peng pen kache tong don Karbi Anglong Autonomous Council abarim em longki timong KL83P Kongchon Bang Liladhar Teron retired headmaster Joysing Timong Dilai Bazar Committee Maipu to Heswar Terang Pilongri Arts Deben Timong Radasai Klembang Sarsing Teron Dilai Gov ME School Headmaster Ahan Teron Rongasar lapen pregjam ke thekiding atum chetong don si Mayalong RDP dunlo Bangso Mayalong kacheparai pon kachongdat ador pinso lapen soarlo ador isivet kithik pipon pipang ring do an kachirim pame arong tinta ningkan isipen paphongni chirok to pamai biponangji hongphala chikim pon ret nangji
rongamen tarbang thek chitar pon rep nang jipu chingwai pon lo lapen armu aphai kaduka ve rong tretrok si pen adon harop phora phokebra pho an alakha long pon lupu wo phonga sar hundor be pen nang thang pachini pon kasi hem si pula tening sinako kasi ni tomat moto maten pono hawar si hem si ning si athe tum hem si muni dong si kroi kre pure tum hawar akaching thur bang ka siksa do ason thak si hem si muni dilai pen bijoy rong pi Karbi Anglong live jutang jubat lamlun pindeng sumpot ingcholim lapen khasi kherwang akhaya tum non aru chikloni phai sirkep भोमटार नि थोलिंग दो मते खासी खेरवांग खाया तुम थान थेली कारक्ली पोंजी आनी हॉट पोंटांगलो नॉन लबांगसो थोलिंग दो लके हा इफुसार फिसार आनी पेन खासी खेरवांग आखाय मते सेंग्रेट खेरवांग पेन पटर पिपोंसी पिनियानी अंता चिमित में पिनसी थोलिंग दो रोंगाजे परोपन बोमलो लके ना होक ताकाली निजांग कार्बी आंगलोंग चिंथोंग कॉन्स्टिट्युएंसी के पालो मियनसेरपु आदिम हेलो Labangso tholing do ronga jelong Jesemet Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan ke damtang ni phai hiniar ni bhomtar ni alhi sarpo man pengpen chopapon lo anpar ta labangso tholing do ronga jelong Khasi Hills Autonomous District Council CM Semborlang Rianja lapen Jantia Hills Autonomous District Council CM Thombor Sivat lapen Jantia Students Movement Leningstar Riembai Kianjo Rangton MDC Mauhati Art and Cultural Department Karbi Anglong Autonomous Council Anparta EM Surjorong Parpen ki Chenglok EM Diofing Maslai Lipson Bay Board Chairman Lai Chaning Leng HPCF Board Chairman Lapen ke Khasi Kherwang Akhaya Tumaphan Kaching Hona Korte Injir ke do ana Tumaphan dame bangso Mai hu chupapon lupusi Sengriat Kherwang Abidisa Mate Khasi Akhaya Tum Hampang Asong Apex Body UKPO Amaipu Pians Gianlang Ratanepen Pachini Ponlo Kaduka Vea Bang Pua Bang Pia Tumapan Chopapon Thai Un Edadlo Lasi Kelele Doana Tumapan Dame Putot Bidisar Huipen Dia Chohangpon Tholing Do Laki Isi Chili Kirik Sok Sang Pen Kichenglok Thoi The Bonghom Nempo Birik Henru Lapen Kicho E Kacho Som Doan Longle Peklo Kleako Than Thili Arnamatumaphan Karkli Kaphijo Pan Donchan Arnamatumaphan Ahirjumi Johang Aronga Jilo Ilitum Solang Dora Ratum Kachini Nangji Lamte Lapuhenlo Labangso Kherwang Akhaya Tum Tholing Do Ronga Jayalongke Dhorom Chipupe Si Ning Isi Vet Pet Pen Si Klem Bom Dam Bom Khai Tangte Khai Pu Si Patek Bom Chintong pen hemari rong phar Karbi Anglong lai Government school along lo ke charlia klim somara tuma phan sarkar pen ke pathik pon choran aboha pharman jesemet kitun ke dang pi ani marli asong atumate mid day meal association asong atum pen patri ponsi ingdeng kritrok kichok pamisi Dongkamuka marong so pialong talon pon. Lahenlo Midday Meal Association atumlo. Ilitum aus Mara Pan School Hemalong Arnivang Han An Kitun Kedang Pi atumlo. Alang litum aning me pik pensi ilitum aus Mara Tumapan Nangru Nang Thai Pipon Bomsi Piniani Anke Alang litum Asong Mate Karbi Anglong Midday Meal Association Asong atum Ningkan Kretrok Nang Chok Pamisi Dongkamuka marong sopia long ingdeng kit Great Rock Midday Meal Association amahang ketek ani adi do jotpen talon ponsi methang alama sitame pangjar ponlo Karbi Anglong Midday Meal Association ningkan Great Rock ke chok talon pona mailong maipi rupali bepi chunbang sunti bordoloi atum lapen klem rapet arisang ho atum pen bangso Amai pi ke talon ponalong All Assam Midday Meal Association a Bidisar
Krishna Nath chunbang Sunil Rongpi atum chetong dun si kitun kedang asai la pen kiru ke thaya sai ke claim ka chepaduk aputhak maya long pen pinang an alam chethan pedupon si bidi sore sidame chipi ponlo mai pi judde pen aphi pherangke pen midday meal association abidi sir Krishna Nath ka chepat hingno ponahut ke than ponalam the arju ponikta খবর 1000 টাকা দি আমাক নথগিব আমি খুব আখাৰে বাট চাই আছো যাতে আমাৰ বৃদ্ধিকৰণটো 4000 পৰা 5000 বা 6000 ভিতৰত হয় আৰু আমি এটো আশা কৰিছো আৰু প্ৰথমে যেটো এককালীন সাহায্য এটা আমাক দিম বুলি কৈছে ৰন্ধন কৰ্মী বহুতে ঘৰ নচলে কিছুমানৰ ঘৰ ভাঙি গৈছে চৰকাৰৰ পৰা একো পোৱা নাই আমি ভাবিছো এককালীন সাহায্য যে গুটাকে কিবা এটা আমি দিলে মানে আমি নিথৈ আনন্দিত হ'ম লাপেন হালাপু Karbi Anglong midday meal amaipu rupali bepi penstami alang litum ake manga puthak non ke chari bom a sarkar atuma phan ke hanga puthak isi pen isi chun pon bom lo bonta nilitum ake mang chunche sitami dolang apotsi nangke papleng pg aphan ka chuning rialam thestami pherangke thingno lapuson si chethan pon Litum lasikadok kami pantana litum panak cuniri lo itum angkling si pendona west penang ne east penang ne itum kiklem mode kiklem sor lo pute jakong isigat itum klem na la pencunda cunpo pacun reng nai lasi dormana pacok ke cokce apor itum permanen na panako bor ina permanen kiklem nai pan plate itum arta ta dampom lo non ritia rapor lo itum non nengkan troke pleng lo itum par ritia ekpo ante itum pilo colang lasi laso pana joine ke itum non prabjin pen permanen na pantai itum sorkar thir klong kole itum chongduk tu nang jordom tu nang Dongka mukam pen Wiki B Karbi Anglong live Kardom nilimen kita hidirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan melabi ponji adit lake 21 Mei to 24 anbi ponji lasi nang litum kadoka visame nang humri ikta pen ke lang litum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nang litum kadoka visame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote details tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela pulson si kaprek interest rate hai same komji Lakhain ko phone nilip MAC constituency ke parlo Chokhala police station adung head KG BV school along students bangsir kep atum ajo por men ki choki juna long tong kupini ke do koklo ne matik kupia ke so pen ne pacha void det pusi birta ribdon lo Lason si birta ke long ating ki men Chokhala BPH sialong an tong sekot pen se ke langdam ji aphan ponlo Bonta daki un ilo pu pena jo Golaghat hospital an ponang koklo. La solong non amat ki thike jangke avilang la pen doctors atum check up bom lang apotsi kopi ko son nia bangke Chokhala thana usi pegu asang hopen investigation bom lang pusi birta longdun. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya school along kisungke photum non amat bangsir ke bang phwa bang phia tumdu. La pen ingdeng troxi pen ingdeng kep ke Charlie also maratum pusi chinipon. Bangso ke so kachulong atuma men laki Marilyn ingtipi Balontika ingtipi Henmir tisopi Narsima teronpi Huna ingtipi Charlie Bon ingtipi Selina Rengma Clary kiling pila pen sumbi rong pipi atum hinlo pusi berta ripon long Lasi prabjin pen nili tumphan ke hala new building juntu nangkim pibom ini ke April last week ceterek long ji palam lo same jonon na April kalilo pini ke May 5 lo lasi May 5 tang elo lasi ni tum prabjin pen hadak ceterek long man po athe dak ke lang ta costu pik ni tum lang ave la so ring ta lang la so ring isivet ke mane 400 student capacity kali ni tum 100 students do hai chuneng sita me 7 students ma metric pass amatsi la tum bang ke non amat ke wang vela athi HS first year ke chengi phanta nili tum a classroom ta ave accommodation adim la dak ke pa doji adim ta avela ange 6 standard phanta enroll nangji pulo penenga target 150 students so target pe nili tum papleng nei pulos the admission en lo ajar lo ansita hang ke thedelo hang ke
la so dim tong kupini ka hinulo ne matangte osomar student ki ong pen tong kupini ki su penta ka chingui lo ne minut dong sia okreng no le putangte anut ka breakfast dame la so ki su chi undet ta thek ba chi undet pusinili tum da chini dun la si alang litum ladak ko ani teacher dum da ka chipidu ke do ke thak adim ans tame osomar ta do thaya we pin ana student ki ong pen si ilonga hul ngalong si alang litum la kupini hormu ki biya son si pusi line se patiru ya son si manang ko no pipot ma le putang te alang litum han ki hik pi adim non puani se tame sarkar pen ki panong pi bang patang pi pela asi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council phan ka chuning ri bang ke ala nile balong ke jbb ki do high school phan building kim pi bompu alam theni litum penang ani pen tarjun long lo asi alang litum pen nge berta ke long ateng pote April last polam theta do asinon ke April ta part ho et May anda nangli tholo aningkan ta la so puthek bang ke la puson se dambo. News report Karbi Anglong live. Nijang Karbi Anglong la khaisi Dwaramla constituency tumprop mate tengralang so ahithialong aruni phai phorni case 11 prek jama song tum chelang si panchayat kilik Karbi Anglong an nangke parlu pondet apothak chesong ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron Prabhat Chandra Taro EM Karbi Anglong Autonomous Council atum ame phi sitame kai ponlu Labangso kachesong ajay megalong ke Japon laki Ram Singh Tokbi KSA General Secretary CC Committee Habeli Jang APHLC asong klembang pupen ke chenglok rada tum sitame chiturun si kachesong padoponlo Labangso kachesong ponalong Karbi Anglong along nang ke dodun mate border area long ke do atumaphan KSA General Secretary Ram Singh Tokbi pen non nang ke leji bangso panchayat kilik ahut vote ki jog dunte de ji aphan tuning ripon rinti jong si bangso panchayat kilik ahut vote jog dun det pulote lapen anso se ingtang rak pen chisong pon thunang ko pupusi lamthe chipaklang pon lapen mohaso kachesong ahut ke Karbi Anglong Autonomous Council ki chari pon ke the ki ding atumsi adai chi anang ji pusi pachini pon non malom la so panchayat kilik aphan Karbi Anglong nang parlotet apita piapot si Karbi Anglong Autonomous Council kichari atum dojoy mate ametong chichar chidetma puta kachesong pon atum karju pedo sonsi kachesong pon along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang gobek Rup Singh Teron gobek Prabhat Chandra Taro gobek pen ke chenglok pregjam alam the pen slogan hangpon sonsi Dwar Amla constituency arlo ke ongdung PS mati polling station an kiparlo on do o an pusi therangkia thingno nangthan pachini don ngalang so botorot ami MLA Rup Singh Teron danguria aru Prabhat Chandra Taro EM local EM aru Karbi Anglong মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তথা CM Tuliram Ronghang প্ৰত্যেকতে আমি ডাক কৰিবলগীয়া হৈছে কাৰণটো হ'ল Karbi Anglong Autonomous Council to 6 schedule Autonomous Council গতিকে 6 schedule এলেকাত কোনো পথে কোনো কাৰণতে মানে পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন মানে ইয়াত পাতিব নোৱাৰে আৰু পঞ্চায়ত নিৰ্বাচন ইয়াতে প্ৰচাৰ চলাব নোৱাৰে গতিকে আমি সীমান্ত এলেকাত আমাৰ নগাঁও জিলা আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা সীমান্ত থকা আৰু হুজাই জিলা আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং সীমান্তত এলেকাত থকা ইসিনিং দুক মিমি আলাম কে লাহেন লো dak 6 schedule arlo 6 schedule arwai kangarlo panchayat election nang biko lahen lo ning duk mimi alam ke lapen ili tumphan kanahok bik alam thege lahen lo 6 schedule arlo ke constitutional longta ning tok anglo klardak vaidak tok anglo 6 schedule arlo ke panchayat ke lake biune applicable kali mane dak ke biune panchayat election ke 6 schedule area arlo ke pulotang ke non dak ke Karbi Anglong district arlo 6 schedule council arlo se panchayat election plan district pen se dak nang campaign lo da election ang bikok lo la pen dak a candidate ta endur bahini candidate ta dak itung Karbi Anglong muni phanta pek konde lo la pen Chintong ben hemari rong phar Karbi Anglong lai
Borjan constituency ke parlo Nagaland ahoy Karbi Rongbarim Amaipu Molen Teron Pen Jalin Ponsi Karbi Rongbarim Don Pharokit Home so seame Kardo an Chirap Chitorunsi Plantation Drive Ajaime Keding Pon Lason si kedamtang ni Pai Troxier ni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Alangli Karbi Rongbarim along nangka humria hud kipangdak tekangating Ador ke donai athengpi lapen thesere aklim so ke misen pechun pon adun thu CM Dr. Tuliram Ronghang kapin khara tengpen Eastern Range Forest Bokajan natum chirap chitodunsi thengpi aklim so akijoy pen pajirdun bangso thengpi Karbi Rongbarim arong along towar suding lapen adon tin thengpi arong eponsi clear sing arong ke paman ponji aphansi bor I lapen kewang jilangani sitami un anpen Rong kaching thura phan Jal Jivan Mission Scheme Electrical Mate Mary Hing Towar PMAYG a hempen ke danglok Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachohanga tengpen Geological Survey asai a department tinta asaya teng kachiklem si non an angdeng nangkele pot Karbi Anglong Autonomous Council aphan sidami Karbi Rongbarim amai phupen kachoro pajirpon Laso Plantation Drive ke kedamtang date 7th April 2025 mate kedamtang achiklu Dr. Tuliram Ronghang sir lapen team Karbi Anglong tum Rongbarim nang ka visit ahud thengpia klima bangke adon 3 ghanta Rongbarim ma sorphan ake joy pen ron ponji pulaswal alam thebang pache tonsi pini bang nilitum la dakla bukajan Eastern Range lasu Forest Range Office along pen lo lapen ke tibok terai long pen thengpi nilitum ake joy aklim long pon lo la se adon 3 da nilitum thengpia klim bange pini che thak pon po lapen ke to warari rista min nilitum thengpia klim e pon po lasi isi pen isi Rongbarim along thengpia klim keron pen chenglok karen lapen ke langana thuta Jal Jivan Mission lapen ke hemsu kaduk kavita sarkar pen mate Autonomous Council hir jumi pen niltum rong sor jitu ningke hang Rongbarim sor ningke hang mane rong bang nitum Karbi rong supi si pachun vekji Nagaland border arule ke khamke bang ong sita niltum arjap thibji pupensi niltum isi pen isi klem pon bomlo lapen ke chunda chun pon bomlo lasi ning arong pik lapen kaduk kawe Karbi Anglong atok anu Karbi khai tum niltum han hir jumi nangi pidun lapen Sangti hidipen presenterang Karbi Anglong live Chokela Police Station ke parlo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along aru chikloni phai pli ajo por phai troxira minute pli kebra pho por kupi ko sonne loke charli also mar to men ke so cholong loksi tong sekot pen te bokhe chukela block primary health center along se kilanga phan pon sitami puthot golaghat civil hospital along ansi keso data tum kadukawe bangkep abang phiatum aphan se kilang ji aphan ponsi nonamat selang pon bomla Chokihola Police Station si Korno Pegu Arisangho Atumpen Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee Nilip Aro Amaipi Milika Kropi Dunmaipi Pudang Terang Pilapen Ajirpi Marli Atumpen Penta Loke Charlie Along Arua Chikloni Pai Porni Ada Por Pai Sirkep Apor Malom Humri Damsi Kopi Koson Mapu Klardak Abirta Kilong Jiapan Humri Damlo Chokihola Police Station Adung Hetalong Kedo Koilamati Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya mate KG BV School kadukawe bangkep atum ajo ancho derapi aphu karting apokedam lapen aning kewang dolo sita tong sekot pen se langpon longsi aru chikloni phai phor ni anke anelo por phai krenia por nilip along inut rada cyclem bang puan parta diopani college of principal boson rongphar keso pu arjulongsi Seka chelang bom adimalong an palidamlo. Seka chelang atum kadukawe bangkep do bonta non pini mamat abangke bangkep ang bongpen bangkliatum ke kisu ke miang thek chewang longlo sita non amat bang trokatum abangke hadaksi selang bomlang bonta ke memuchot ang thek chelong pon rintilo. Boson rongphar alangli kiso data tuma phan lapen ahem adonarap aphan che tongkangsi
prabjin pen keso ke meda prang chi aphan arna malong a hirjume hang pi te kanglo la pen se ka chelang bo matum amen ke lapuhenlo Marilyn ingtipi Balontika ingtipi Henmir tisopi Narsima teronpi Charlie Bon ingtipi Huna ingtipi Selina Rengma Clary Kilingpi lapen sumbi rongpipi la kesodet atum ke ingdeng troxy pen ingdeng kep ke Charlie abang phiatum lo kicho ki jona long pen si keso ka cholong pusita ahok pe lapen kladak ke cheng pen ki jut kopi ko son pen si keso ka cholong ma angtona birta nonamat Chokyola Police Station OC Korno Pegu pen Rita Libom lang pusti pherang ke tum pen birta ke tok boma porhut nang pachini dun ho Chiklian po surigiren para po nili dipu sapo official akam dam lo masih hem cirang bom menurut social media lo teglong lo mana Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Chukela long Patulia por Sumaratum Kisu por Kobora Dilong masih labang so Kisu por Dilong kan malah temakai golakat civil hospital si admit lo pulo masih Kisu dat labang so lo kecale Sumanumhan mili makhalo masih bukan bang bompen metang Amerika ni lekus kami ni golakat link kilo golakat civil hospital long dampen ada Kisu Dumhan Koila mati pen Samson ingti Karbi Anglong lai Lakhai ngore trok Dwarbagru MAC constituency under ke Kangadong along free distributions of bicycle for the students of class 10 Sureni Rankora Pliben Sureni Rankora Pho ke Kangadong English School along Kedengpon Lason si peer take ke rejong si paprang dunang ji polote education mate loke charli akinang sot binong po sarkar atumpen mathapon si quality education selam ponaplo jong si quality education selam ponang ji polote mission teachers mate Texer a thanbang do vek nang ji lapen thanbang atum do chota hino students mate loki charli aw somaratum ta do nang ji lapen ke osomaratum sita mi school ki dun de mate absent haret ke hino pu mathasi chief minister package pen ingdeng sir kep lapen kep ki charli aw somaratum aphan aki joy pen bicycle ke ron pon padupon lo laki osomaratum aphan school ke padun ea deji lapu aphan kali bon sita mi Kaike mat school ke padun verji aphan lopusi sarkar pen matha pon labang soja megalong kachitong dun laki Dwarbaguri VDC chairman Sar Koirongphar Dwarbaguri BJP Mondal Amaipu Amoron Terang social worker Larson Phangchu ke Kangadong English High School principal Adminson Langni lapen school staff atum chitong dun rinti lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen local MEC anparta Education EM Richard Tokbia tuma phanta choropon lapuson kidu kelak school ke charli aw somar tuma phan kerap ke pajir thega pot puta students atum pen ningje pon athema non ke kedam ke wang joy muchot puta than pon thu ni tum ningarong war pik la bang so sagar ke long bani tum ke charli hin same on se ke wang punon same ke sik sak bani tum phan la son sagar nai pipana pon tum ningarong war pik la bang so sagar pen jong ni tum ke wang ke dam same sapsu aki joy son long mon po la pen tung charli hin same la puson taxi an se ke thekon bom thei phan charli pon prang mom thei phan se la so sagar same na pi pon lom brot se churolo la pen la bang so bicycle ki ron pon la ke bang thong kebra ke thom lo ke charli aw somar tuma phan free distribution of bicycle ron pon lo la son si BJP a sarkar nang chari det pen penan kirap long pon lo puta hawara ta tum pen chithan pon rinti kedam tanga por dak principal to initiative and pensi government pen hala pragyan bharti scheme pen la provincialize mate government school student bhan cycle ke ron mate kahagel piponji bola so teng pen bang thongkar na ke student la dak kangnong lis high school along pen amen ki pidun pen angali teng pini dak pi pajir pon long lo la so long li tuma phan
nang chetong dun nang ji po abirta penitum ta VDC chairman penitum wang lo la si ningrong bar pik lo la si government atung ge aling le claim sita mesen angdeng pen la ki chu ben chenglok uniform ben chenglok admission free ben chenglok kaddo ga weda pi school humtin ta me lesson pipon lo si lesson si dak ke kangadong ta me headmaster pen labang so requirement pidin lo jela dak student tumta dak saikera kenang candidate tu pusi alang li list pidin teng pen class 9 student dumhan alang li requirement pidin lo la so teng pen sila dak pini kum thong ke brand ke bana saiker pini nang le lo la so saiker pini dak nilitum mondor presiden tumpen la pen dak principal tumpen la pen pu jirpo tumpen nilitum dak wangsi pini logo chari somar bhat pini tumron pon lo piye panche do VDC chairman la pen Luar baguri mana BJP mondol la presiden kai pan chupapan lo la soteng banalang tumbang pen so ajai me ke patun pon paselang tumban tam ya kero pilo la pen nangli tu media tum sitame kebang pen la so program na cover dun pasya kero pi perfect lo dan admission lang ni headmaster ke Anglong English High School. News report Karbi Anglong live. Kardom nilimen kita hidirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan mela bi ponji date lake 21 May to 24 an bi ponji lasi nang litum kadoka besame nang humri ikta chok pen ke lang litum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nang litum kadoka besame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote details tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela puson si kaprek interest rate hai same komji. Aru ni phai player ni lakha sirkep Dhansri constituency angkang Upper Dikrong 14 miles along Upper Dikrong Karbi Kuru searching room amai pen kidam tangar ni Lumbajong constituency along Inglong kiri KKCA Hawaramai Kardom Kardi Adim Ahemtun make kekai chok abotak ningkang samse chepaklangsi pherangkia mai kang nipon pedokpo Pherangkia mai along KKCA Upper Dikrong Hawaramai mai phu Chandra Singh Rongphar Chunbang Sar Singh Rongpi spokesperson Budho Kramsa Rap Chunbang Vicky Teron Tiripi Klembang Venice Teron Lapen Klembang Photum Chedongdu Binong Ingleng Lapen Thingbeng Ingleng Atum KKCA Inglong Kiri Ahawar Amai Ahemtun Meke Kai Dam Chok Ason ke Baduta Klem Nangit Lasialang Litum Bangso Along Le Kachirai Det ke Puthot KKCA Aphan Chipi Pajir Ponthunang Jiputa KKCA Upper Dikrong Hawaramai Chunbang Sarsing Rongpi Pen Ningjepon KKCA Inglongkiri Hawaramai Guru Kulak Chithan Chimum Ahemtun Kedamtang Surihini Ra Krisir Kep Aningkansi Kesing Pon Bonda Surihini Ra Ingkora Plianingkan Thengbeng Ingleng Lapen Binong Ingleng Atum Me Kaidam Choklo Lasi Karbi Aron Barim ke Kroy Arat Atum ke Ningduklo Lapen Pherangke Amai Pen KKCA Kong Chunbang Welson Tiso Aphan ke Ther Alam Dokok Lasi Lapuson Munir Aphan ke Ther ke Hab Manpeng Kachipi Thek The Puthak Pinrem Lokuta spokesperson Budho Kramsa Pen Ningje Pontu Alang litum bur talo tano alang litum ka bur santhot ke Inglong kiri KKCA Hawaramai Karbi richo nang sunlor adim long ki free me ki kai la puson purun tang alang lituman ke partek sigi thap nahi hamba hodak pil hemtun Inglong kiri long KKCA hemtun hodak Karbi richo nang sunlor hodak sangkhap pik web kusipu la penja dak ason son dak Karbi tumke hop jema hem arlo katlia sing bangai komso oi pi sitame kaprek ani matu mason nang thap non pirthia dang kachingri na nya long ke khana war sai po hemtun no la bangke ni tu machin ya tenge la sila pusona alang pi tu mason ti matha ka chodom ma hem mate ile tum la guru kola ka thana hem la pente somar klim somar la pente phusar phisara tum lo da kaching room adim mate kaching room je place lo da la so along ile tum long kiri hawara mai tum cepat pari tingki kola da klembong bang bong pen non 2023 anung kan alang litum 2023 miyong jadi mege kai tuning 2023 le 24 anung kan alang litum bang mekai chok
kacordom kachardi hem la pena chethana chitimung hem akardom hem si ke KCA hawara ma inglong kiri hawara amai kacordom kachardi hem si me kai chok alang ni ke kai tumta theng beng ingleng la pen ke binong ingleng alang ni tumen lo la Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Life Insurance Corporation of India Klembang enjoying tilapen Dhoniram terangatum cepatyo piponsi denarong hitialong LIC mini office kangpupon. Enjoying tilapen Dhoniram terangatum cepatyo piponsi aruni phai player ni nomati constituency ke parlo denarong ahitialong Life Insurance Corporation of India thihekpen LIC mini office asahem kangpupon. Bangso ho Dipu LIC branch manager Roton Chandra Das Arideng pensi Bangso mini office ahem ingpupon. Bangso LIC mini office denarong hitialong kangpupon pen pini pen premium kethapen kichenglok LIC apotha kaprek akerap sitami parokwa denarong lapen dongmukak araraphan joy kiawar sai longpon pusi LIC Dipu branch officer Biswajit Be pen than pachinipon. News report Karbi Anglong live. Nijang Karbi Anglong angkang Kopili constituency ke parlo kedoan teron atum chingrum ponsi Kopili hawar teron chingrum amai kesengpon. Tang tepini ada babirta ke lapuan si kang ton poniklo.